Ada Avanza 2014. 2014 berapa tuh Pak Haji? Kemarin kan saya buka 122, Heeh. sekarang 116 saja. Masih masuk loh teman-teman, 116 juta tuh masih masuk Pajak ya. panjang nego ya. Siap. Bonusnya masih oli baru. Bonusnya oli Iya. baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi main ke Carman Mobil Indo sama Pak Jerman ya, Pak Haji ya. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Sehat Pak Haji? Sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah Pak Haji. Kayaknya unit udah pada ganti nih ya Pak Haji ya. Ada alhamdulillah ya pada ganti yang baru-baru semua ini belum diapa-apain nih. Alhamdulillah ya. Kemarin emang kayaknya lagi banyak juga ya Pak Haji ya. Lagi banyak. Ini juga Siap. sebagian ada di tempat sana masih di dalam. Belum dibawa semua ya. Siap, alhamdulillah. Pak Haji, ini kira-kira yang ada di sini ada berapa unit nih Pak Haji? Ini ada 5 ya. Ada 5. Kalau di tempat yang satu jadi ada berapa unit Jadi tuh, Pak Haji? 9. Jadi 9 tuh teman-teman. Jadi selain yang di video ini nanti ada stok beberapa, nanti langsung kontak ke Pak Haji aja. Pak Haji boleh diinfo Pak Haji, ini alamat Carman Mobil Indo ada di mana nih Pak Haji? Alamatnya ada di Jalan Kiai Haji Hasyim Asyari, Cipondoh Kota Tangerang, tepatnya Gang Farid. Cuman Gang yang Farid. dulu itu kan di dalam. Siap. Ini kan dekat jalan raya, hanya sekitar 60 meteran lah masuk ya. Siap. Lebih dekat daripada yang lama. Lebih dekat dari jalan raya tuh teman-teman. Nah, Pak Haji boleh diminta nomor teleponnya Pak Haji kalau mau teman-teman mau hubungin Pak Haji. Boleh di 0812 12 74 554. Nah, itu teman-teman nomor telepon Pak Haji Herman. Nanti teman-teman langsung kontak ke Pak Hajinya buat nanya-nanyain stoknya nih ya. Misalnya kalau misalnya foto-foto kirim dulu ya nggak apa-apa ya Pak Haji ya. Siap. Siap. Pak Haji, ini langsung dimulai aja nih ya. Kita nge-review mobilnya ya Pak Haji ya. Boleh. Ya ada. Pak Haji, ini ada mobil tahun berapa? Mobil apa nih Pak Haji? Kijang Super tahunnya 91 yang long. Super Long tahun 91. Kalau pajak gimana Pak Haji? Kalau pajak nanti terima hidup ini kan posisinya lagi mati. Ini lagi off Siap. bulan 5 kemarin. Nanti saya perpanjang, terima panjang. Terima panjang. Ini pajak berapa nih Pak Haji ya? Pajaknya ini murah 700 lebih dikit. 700 lebih dikit. Tahun 91 ya Pak Haji ya? 91. Harganya ini berapa Pak Haji? Kalau buka harga sih saya 33 juta. Buka harganya itu baru cuman 33 juta aja teman-teman. Nah, biasanya kalau mau Pak Haji Herman masih bisa nego ya Pak Haji ya. Ego pangkas 2000, bonusnya oli baru. Pangkas 2 juta, 31 juta, bonusnya oli baru ya. Betul. Kalau masih ada yang mau tambahan-tambahan bensin, saya tambahin. Yang penting cocok hadir dulu orangnya. Siap, betul. Teman-teman datang cek mobilnya, nanti Cek mobilnya. tambahin bensin. Iya, nanti saya tambahin. Mantap. Ayo Pak Haji kita ke LGX yang banyak orang cari ya Pak Haji ya. Ini LGX nih. LGX ya Pak Haji. Betul. Berarti udah tertingginya nih ya Pak Haji ya. Betul, ya tipe tinggi LGX. Ini tahun 2002 ya, interior ori, AC dingin, kaki-kaki juga enak, mesin juga halus, pajaknya panjang banget. Pajaknya panjang nih LGX, dapat pajaknya panjang nih, teman-teman. Betul. AC dingin pasti ya Pak Haji ya. Wah, dingin banget AC-nya. AC-nya dingin. Dingin Siap. ya. Nah, Pajaknya bulan 6 2024. bulan 6 2024 panjang banget ya teman-temannya. Dan ini interiornya tadi hari lihat nih rapi banget ya Pak Haji ya. Ini interior ori, cuman udah disarungin pakai kulit ya, sarung kulit. Disarungin Peleknya kulit. udah diganti. Udah bagus lah, pokoknya tinggal pakai. Siap. Pokoknya masih siap pakai Pak Haji ya. Siap pakai, ada yang baret di bumper ini nanti terima rapi. Terima rapi teman-teman. Harganya berapa Pak Haji? Kalau buka sih ini 75 juta. 75 juta. Biar nggak Oke. banyak mawar, udah dinetin 71 aja. 71 juta teman-teman. Net, ya. Tapi masih dapatnya LGX dan tahunnya ini yang 2000 berapa Pak Haji? 2002. 2002. Masih ada bonusnya oli baru. Dan bonusnya oli baru. Masih ada. Siap. Nanti teman-teman langsung datang cek dulu deh mobilnya. Betul. Mantap. Siap. Pak Haji, kita ke unit ketiga nih Pak Haji. Nah, ini ada Espas tahun 2004. Ada Espas tahun 2004 yang super Pak Haji. Ini berarti yang CC 1000 berapa? Ini cc-nya yang 1300. CC 1300. Pajak hidup Pak Haji. Pajaknya panjang banget, bulan 2 2024. Rata-rata di sini pajaknya panjang. Iya. Mantap. Mesin semua sehat Pak Haji. Mesinnya halus, AC-nya dingin, interiornya full ori. Siap. Kalau ini pajaknya berapa nih Pak Haji ya? Pajak murah kalau mobil gini, paling 1 juta kurang. 1 juta doang pajaknya Iya. teman-teman. Iya. Murah ini. Ini teman-teman, ini salah satu referensi buat teman-teman yang nyari mobil buat ngangkut orang, buat ngangkut anak sekolah atau buat ngangkut barang ya teman-teman. Ini mesinnya sih bandel ya Pak Haji ya. Bandel, halus lagi nih mesinnya. Mesinnya halus teman-teman. Nah ini ada mobil mewah zaman dulu nih Pak Haji. Boleh nih ke belakang Pak Haji? Boleh, boleh. Siap. Ada Verosa nih Pak Haji. Cakep banget, udah dimodif nih. Ya, ini udah lengkap nih.
udah pakai lampu-lampu, udah pakai strobo, udah pakai power window, udah pakai remote, Waduh, lengkap udah banget. ada pengirit bensin, Oh, jadi ini yang bensin ya Pak Haji ya? bensin, Dan ini udah ada pengiritnya ya? udah pakai pengirit bensin. Siap. Ini tahun berapa Pak Haji Verosanya? Tahun 94. Tahun 94. Buka harga berapa Pak Haji? Buka harganya kalau terima, ini kan pajak 2 kali panjang nih. 2 kali panjang. Ya. Kalau terima pajak hidup sama ngesol-ngesol body yang baret-baret ini 48. Terima rapi 48 juta tuh teman-teman. Betul. Tapi Siap. kalau apa adanya saya 44. Apa adanya 44 juta. Betul. Siap. Nanti teman-teman boleh cek langsung dihubungin Pak Hajinya aja. Boleh. Maunya yang mana itu ada pilihannya Iya. lengkap tuh. Ya, tinggal milih aja. Tinggal milih aja. Nah, Pak Haji ini unit yang terakhir ya Pak Haji ya? Iya betul ini yang terakhir. Siap. Ini ada unit apa nih Pak Haji? Ini Suzuki Carry Futura. Futura. Tahun berapa Pak Haji? Tahun 2010. 2010. Kalau pajak hidup semua Pak Haji? Pajak itu bulan 10, interior ori, kaki-kaki juga senyap, mesin juga halus. AC gimana Pak Haji? AC dingin. Oh, AC-nya hidup ya? Iya. Siap. Pak Haji ini harganya berapa Pak Haji? Kalau buka harga 52. 52 juta. Oke. Bisa-bisa nih Pak Haji? Nego pangkas 2000 bonusnya dipakai. Mina, itu teman-teman pangkas 2 juta dapat oli baru. Tuh. Bensin gimana Pak Haji? Ya hadir dulu kalau jadi baru ada tambahan bensin buat pulang. Siap. Jadi teman-teman begitu kalau misalnya mau Pak Haji Herman, teman-teman datang aja dulu ke sini ya. Datang aja dulu. Iya. Siap. Kalau misalnya buat masalah tanda jadi gimana tuh Pak Haji? Kalau tanda jadi sih bebas, mau 1 juta, mau berapa, mau nggak ditanda jadi juga datang aja dulu. Siap. Yang penting serius ya. Siap. Nah, itu teman-teman kalau misalnya buat tanda jadi itu minimal berapa aja. Teman lebih enaknya mah teman-teman kalau misalnya beli mobil itu datang dulu cek kondisi barangnya baru udah lihat kondisi barangnya enak negonya ya Pak Oh Haji ya. iya, nego iya. Nah, ini Pak Haji selain di sini ada stok apa aja? Apa aja tuh Pak Haji? Ada kuda Grandia bensin warna silver tahun 2002. Pajak Tahun juga 2002. panjang baru dibayar. Oke, siap. Habis itu ada mobil apa lagi Pak Haji? Grand Livina 2009, Maxi, Kalipi ya, Siap. XP ya 2009. Itu berapa tuh Pak Haji harganya? Buka harga 76. Buka harga 76 juta. Semua mau masih bisa nego ya? Nego semua bonusnya semua 5. Saya bonus semuanya oli baru. Ada sini. lagi Pak Haji? Ada Avanza 2014. 2014 berapa tuh Pak Haji? Kemarin kan saya buka 122. Heeh. Sekarang 116 saja. Masih masuk loh teman-teman, 116 juta tuh masih masuk Pajak ya. panjang nego ya. Siap. Bonusnya masih oli baru. Bonusnya oli baru. bonus Oke. oli baru. Siap. Oke, mungkin itu aja. Ada lagi Pak Haji udah? Udah itu ya. Siap. Sementara itu dulu. Siap. Oke. Nah, teman-teman mungkin itu aja informasi dari kita. Lebih jelasnya mungkin nanti silakan di WA aja ke Pak Haji. WA mah aktif terus ya Pak Haji ya. Aktif terus ya 24 jam ya saya. 24 jam tuh teman-teman. Tidurnya ada subuh saya. Alhamdulillah. Habis subuh baru tidur. Siap. Nah, itu jadi teman-teman nanti kalau misalnya mau tanya-tanya masalah mobilnya dan minta fotonya nanti boleh ke Pak Haji. Cuma kalau misalnya lebih jelasnya datang aja kemari karena Pak Haji ini orangnya enak banget teman-teman. Buka lah kita. Terbuka banget masalah kita Mau jual beli. dicek, mau bengkel boleh. Betul. Mau di apanya lah silakan mau dicek itu Cek apa adanya. kolongan, cek unit di sini mesin. apa adanya silakan. Siap. Teman-teman, sekian review singkat dari channel Deresa Auto yang lagi main ke Charman Mobilindo. Semoga menjadi referensi buat teman-teman yang lagi cari unit berkualitas yang harganya terjangkau. Dan mungkin bila ada saudara atau teman-teman yang membutuhkan, jangan lupa share video ini. Saya mohon maaf bila ada salah kata atau perbuatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.